Ce mois-ci, autour de l'utopie, je vais vous dérouler 3 courts poèmes. On commence avec Strapontin pour Genoux rouillés. Si longtemps train bondé au silence relatif d'une hétéroclite diversité, à déverser soir tombé nos hivers ravalés au fil de nos cités. Si tes passages est sage, si tes passages est sailli, c'est même tiquer tout le monde, que tu restes debout ou assis d'un bout à l'autre. Mais tous ici baissent la tête aux octets qui clignotent à l'écran tactile, tandis que défile le temps et les paysages avalés à la nuit étalée. D'Armentières à Calais, Strapontin pour genoux rouillés, punaise, ce qu'on va douiller, à se laisser fouiller les poches et les tickets, soumis, humiliés et niés, à figer l'inaccessible, nous acceptons d'être cibles et restons asphyxiés, où nos bourreaux jamais ne manquent d'air, à nous la faire par derrière, à sec, chargé gravier, le ballast avalé, et à se transformer, spasme secoué, à se décharner d'échecs. Et pourtant, on chantait, enchanté. Le second est plus long, s'appelle Je rêvais décroissance. Nous voyagions l'Orient, les pieds sable bouillant, nos monts blancs suintaient là l'inaccessible firmament des soleils écrasants. Écrasés, nous errions jusqu'aux genoux, rongés. L'os de verre, les vers carbonisés qui jamais ne suturent, comme une seconde nature. 40 jours d'errance, ça n'était pas le Pérou où le four thermostat grille échauffait nos émois, jusque Marie, le bain bouilli, nous cuisions. Il y avait comme un prélude imminent à notre extinction. Nous voyagions de rien, ensablés mais sereins, inconscients. Nous saccagions des plaines comme si le temps n'existait pas. Pas de jachère, que de l'immédiat. Pourtant, nous étions joie, oublis et effusions, les larmes et les flots de mots en fusion, les cris et les regrets crachés de nos débris. Nous étions incapables là de rétrograder. Je rêvais décroissance, moi le vilain petit canard des innocences. Dans la mare des démesures à porter, tu parles que je cancanais des mollards de délire dans l'engrenage lancé. Jamais aussi nombreux, jamais aussi proches, à peine une sixte de croche entre deux amoureux potentiels, et pourtant incapables d'effleurer l'essence même du ciel. Nous étions connectés aux illusions futiles d'une fable fuyante, mais les regards perdus, les sourires éperdus, ah, les regrets pendus disaient bien mieux alors tout l'or tourné en plomb. 40 jours d'errance, ça n'était pas le Pérou où le four thermotagrile échauffait nos combats jusque Marie, le bain bouilli, homard, nous cuisions. Nous voyagions la Lune et Mars, to infinity and beyond, incapables de s'inclure au mouvement de la ronde où nous invoquions Dieu. Nos racines étaient là, mourantes, empoisonnées sous l'invisibilité des énergies gâchées, cachées, secrètes et tues, et qui pourtant sommeillent, qui pourtant nous habitent, nous élancent, font le grain de nos stances. 40 jours d'errance, ça n'était pas le Pérou où le four thermostat grille échauffait nos combats, jusque Marie, le bain bouilli, nous cuisions, confits. Nous visions si lointains, sans regarder les lendemains abstraits de nos descendants se nier au quotidien vendu. Nous nous rêvions immortels, mais nous étions perdus, pendus déjà aux branches de nos autels à ces herbes plus vertes. Je rêvais décroissance. Moi, le vilain petit canard des innocences, dans la mare des démesures à porter, tu parles que je cancanais des mollards de délire dans l'engrenage lancé. Jamais aussi nombreux, jamais aussi proches, à peine une sixte de croche entre deux amoureux potentiels, et pourtant incapables d'effleurer l'essence même du ciel. Le dernier, il a quelques années, il s'appelle Debout conscient.
Et il me parle d'un autre mouvement collectif auquel j'ai participé. Ils ont fait le printemps debout. Ils ont crié conscients. Ils étaient si peu, sans. Ils n'avaient rien, ils étaient tout. Quand un monde s'abat sur eux, qui ne leur laisse que leurs yeux, un cœur qui bat, le ventre creux, ils n'ont plus rien mais sont heureux, car le bonheur, c'est d'être ensemble. Deux doigts, deux poings, aucun ne tremble. Ce qui devait les diviser a échoué. La peur rassemble. Ils ont fait le printemps debout, ils ont chanté, habiles, ils étaient si peu, 1000. Ils n'avaient rien mais donnaient tout. Quand les lois closent le débat, quand des mots les jettent si bas et que malgré tous leurs ébats, sourds d'oreille, on ne les suit pas, quand c'est l'indécence qui gère, l'incompétence, le bras de fer, ceux qui tentent de les briser ont échoué car ils sont fiers. Fiers au travail de ce qu'ils font, au quotidien de ce qu'ils sont, bêtes de somme ou canassons, peuple fort de l'insoumission. Ils ont fait le printemps debout, ils ont construit millions, un avenir sans nation. Ils n'étaient rien, ils avaient tout. Je les ai rejoints place d'Armes ou en province, où tout semble calme, où profonds sont les amalgames. Pour un regard, on sort les armes. Mais nos armes sont les discours, le corps qui vibre et de l'amour. Ceux qui veulent nous diviser échouent, car nous avons l'humour, la conscience du quotidien, l'urgence saine du lendemain. Nous n'avons rien dans les mains, sinon la conviction du bien commun. Nos armes sont tous ces mots dits. Des mots d'amour, de rêve, d'ennui, des lots d'humour, de grève, d'amis, des mots si lourds qu'ils crèvent d'envie. On a fait le printemps debout, on a tenté, conscient. Nous n'étions pas même 100. Mais de rien, nous construisions tout. Nous serons toutes nos vies debout, et nous serons toujours conscients. Qu'importe, des millions, 100, vivre ensemble. Un point c'est tout.